Bonzour. Azordi nou pou rakont zistwar Dan, hein, and the lion. Lion, se enn lion. Hein? Apre la, mo pa'nn kit lespas, malsans pou bann tou peti sa, hein? Bon, sak kouler mo koumanse, mo bizin kit enn lespas la, lerla mo pou montre zot bann kouler. Apre nou pou fer bann zwe, nou kapav mem fer plus one, plus one, tousala. Hein, mo pou montre zot, pou bann tou peti, hein. Sak kou mo bizin kit enn ti lespas la, ou mo'nn bliye kit enn ti lespas pou zordi. Hein, be bon, les li. Apre, taler nou gete. Taler nou gete, swa nou kapav fer sa ti zwe ar bann ti kouler, bann magnet sa, hein. Andan sa, ena enn ti zafer ki kole. Get mo sey montre zot li de pre inpe la. Trouv enn ti zafer nwar la? Sa ki magnet la. Apre, ena enn ti kap, sa, toutotour la, rouz la, enn ti kap, koumadir, fer li zoli. Hein? Hein? Trouve? Sannla la osi parey. Ena enn magnet andan. Get, trouv li inpe la, mo amenn li bien la. Anfin, pa tro, hein, trouv sa bout inpe nwar, nwar andan la. Bon, sa enn magnet. Apre, lerla, toutotour, nou ena enn ti kap. Zot met kap la diferan kouler, sannla la. Ki kouler sannla la ete? Blue. Hein? Sannla la. Red. Ale, sa apre enn ti zwe pou bann ti zanfan, sa apre, hein? Les nou koumans nou zistwar, lot kou mo pou kit enn ti lespas lao, hein? Ale, mo ti pe dir zistwar Dan and the lion. Dan ti enn misie, ti enn bon misie sa, hein? Bon, Dan was a slave. Dan ti enn esklav, hein? Slave. Esklav ki ti ete sa, esklav dan lepase ki ti ena, kot pa pey zot, nek fer zot travay, hein? Pa pey zot. Bann met la pa ti pey zot ditou. Bann move soz, enn move lepok sa. Hein? Aster la pa fini plis ki sa. Dan, so met, ti enn move dimoun, hein? E ti tret li bien, bien move, badly, treated him badly. Lerla, soz inn pa pe kapav tini, Dan inn fatige net ar sa lavi la, li pa pe kapav tini. Lerla, enn zour, li ti sove, he ran away. Li ti sove. Ya, li kit kot li pe travay la, li sove, li ale, he ran away. Li ale, li al dan lafore. Aster la dan lafore, letan li pe marse, li tann enn son etranz, strange, hein? Strange sound, enn son etranz, hein? Enn son etranz, some distance behind him. Savedir, par deryer li, hein? Enn sertenn, koumadir, inpe lwin deryer li, li tann sa son la, hein? Par deryer li vedir behind. Hein? Behind him, par deryer. Li tann sa son, sound, inpe etranz, strange, hein? Lerla li gete, li vire, li gete. Looked, looked back, get par deryer, hein? Look, gete. Looked, gete. Look back. Lerla ki li ti trouve? Li trouv enn lion. He saw a lion, a lion. Li trouv enn lion pe vini, coming. Hein, li trouv enn lion pe vini. Lerla, kouma li trouv sa? Vit, vit, li nek galoupe, hein? Hein? Imediatman, li galoupe. As fast, hein? Li galoup pli vit ki li kapav. As fast. Fast, vit. As fast as he could. Immediately he ran as fast as he could. Galoup pli vit ki li kapav. E li grinp lor enn pie, and climbed. And climbed a tree. Li grinp lor enn pie. Climbed, grinpe. Climb, grinpe. Tree. Enn pie. And climbed up a tree. Grinp lor enn pie vit, vit, hein? Fast. Ale, aster la, letan li mont lor pie. Aster la, lerla li gete, li gete, li get anba, aster la li get lion, lion la pe vini mem li. Li get lion la. Lerla li trouv lion la pe bwate. He saw the lion limping. Limping, pe bwate, savedir pa pe kapav mars bien, koumadir inn gagn dimal dan so lipie, hein? Limping. Lerla li trouve, lerla li trouv ki ena enn pikan, a thorn, hein? Enn gro pikan, hein? A thorn. Li trouv a big thorn, hein? Enn gro big pikan, thorn. Lerla li trouv enn gro pikan, he saw a thorn in the lion's paw. Dan lion la so lapat, paw, lapat, hein? In the lion's paw. Get enn ti apostrof la. Sa mo explik zot pli tar, bann gran. In the lion's paw. Savedir lapat lion la. Lerla. Lerla, li al realize ki lion la, bon, lion la inn blese, li pa pe, lion la inn blese, li pa pe, ep, sa lot la. Espere mo gete la. Wi, lion inn blese, pa pe kapav, mo gete pa ankor, mo al mal pez take la. Non, korek la. Wi, lerla, lion, li realize, lion inn blese. Lion la pa, lion la, li tann lion la pe plengne tou, lerla, lion la apros sa pie kot li grinpe vit vit la. Lerla, li tann lion la pe, koumadir, plengne. Moan. Hein? Plengne. Plengne ek douler. With pain. Pain. Douler. Taler mo pou dir bann gran, azout enn ti soz ar sa la, kan nou dir li ti pe plengne. He was, lerla mo pou dir bann gran. Hein? Sa akoz mo pa le bann tipti konfonn sa ek enn lot mo. Savedir moan, se plengne. Pain, douler, plengne ek douler. Hein? Aster la, Dan ti enn extra bon dimoun, hein? Li sagrin letan li trouv sa lion la pe plengne, pe gagn douler koumsa. Hein? Akoz lion, be lion pa kapav tir enn pikan par limem, li, koumadir, li pena lame kouma nou. Dan was so kind. Li ti telman enn bon dimoun, kind, hein? Bon, bon, hein? E li ti osi kouraze, courageous. Kouraze, li ti ena kouraz sa. Hein? Kifer li ti ena kouraz? Akoz li desann depi lor sa pie la. Hein? Mwa, mo pa ti pou desann lor pie, mo ti pou gagn per, mwa. Hein? Li telman li ti kouraze, telman li ti bon, hein? Kind. Apre, courageous, kouraze. Li climb down from the tree. Li desann depi lor pie, hein? Pou ed sa lion la, to help the lion. Li desann pou help, pou ed lion la. Letan li desann, hein? Lerla lion la donn li so lapat, koumadir lion la pe dir li, tir sa dan mo lapat, hein? Tir sa dan mo lapat. Lion la an douler, li pe bwate, pe plengne tou. Hein? Lerla li nek ris sa soz la. Ti enn gro pikan, thorn. Hein? Ti enn big thorn, hein? Enn gro pikan. Li ris sa soz la depi lion so lapat. Enn sel kou li rise pou lion la pa tro santi dimal. Lerla lion la fer enn son, koumadir, soulazman. Hein? Lion la, nou dir uttered. Uttered a sound of relief. Hein, li uttered a sound. Sa enn son. Relief, soulazman. Hein? Lerla lion la, ki lion la fer? Lion la lis so lipie. Licked. Hein? The lion licked. Hein, get li la, licked. Hein? His feet, licked Dan's so lipie. Hein? Koumadir lion la ti pe dir li mersi, thank you. Koumadir lion la lis so lipie, lion la pe dir thank you. Hein? Lerla lion inn soulaze, lion gayar, gayar, lion kontigne, lion marse ale. Lion la inn fini konn Dan la, hein, inn fini konn li, li pa pou bliye li la, hein. Aster la, lerla, par malsans, bann dimoun, bann soz, lerwa inn anvoy soz dan lafore, be kan enn esklav inn sove, hein, lerla lerwa anvoy enn larme, enn ti larme dan lafore pou vinn may sa esklav la. Hein, lalwa dan pei la ti koumsa. Sa bann move pei sa, hein, lontan sa. Hein? Ale, savedir bann la al may esklav, be ler inn anvoy larme, enn boukou dimoun sa vini ek seval, sa la, be Dan pa'nn kapav sove, bann la inn resi atrap Dan. Hein? Sa larme la amenn li dan soz kot lerwa. Aster la, ler zot inn vini, zot inn amenn bann kaz pou may zanimo osi. Hein? Zot inn met bann kaz, ti ena bann file, tousala, zot inn amene, zot inn al may lion la osi. Hein, toulede sa, be selman zot pa ti kone, Dan pa ti kone ki bann la inn may lion. Zot ti fini may Dan avan, hein, zot inn fini amenn li, lerla apre zot inn may lion la. Dan pa ti kone li. Korek? Lerla aster la, dapre lalwa sa pei la, hein? Be dapre sa lalwa sa pei la, la, bann kan enn esklav sove, li bizin lager kont enn lion la. Hein? Bann la donn li enn soz, enn lepe, enn ti, kouma dir, enn ti zarm kouma enn lepe, sepa ki ete. Be enn dimoun pa kapav lager kont enn lion, hein? Zame pa kapav sa. Lerla ki arive, lerla bannla dir, be, ena enn zour, ki zot inn fini fixe enn zour, enn dat, kot Dan bizin lager kont sa lion la, la. Korek? Ale, sa nou pou get sa dan prosin video la. Sa video la, nou apel li Dan and the Lion 1. Sa la, 1 sa, hein? Deziem, nou pou get sa la. Nou pou get sa bann mo la, nou pou sant enn ti sante, kouma dir, hein, dan deziem parti, nou pou sant enn ti sante tou. Apre, nou pou zwe kouler tou la, pou bann peti kontan. Hein? Ale, mo trouv zot dan deziem parti.